Franchement, ça a été une très belle victoire qu'on a arraché à la dernière minute. الحمد لله, tant mieux pour le groupe, tant mieux pour l'équipe. إن شاء الله, on va continuer sur cette lancée. إن شاء الله, le meilleur reste à venir. Azul fellawen. ال but هذا ماشي ال but تاع بن عبدي وحده، ال but هذا تاع ال groupe كاع يتك، parce que لو كان ماشي صحابي انا ما نماركيش ال but هذايا. وال plus important كاع يتك les 3 points. الحمد لله، اليوم قدرني ربي انا اللي ماركيت ال but تاع la victoire. الحمد لله، je pense que ال groupe هذا يستاهل une victoire هكذا، والشعب ديالنا يستاهل، vu que غير كيما كنا داخلين نونطيني ولقينا الشعب يسبغ لنا في les gradins. C'est un plaisir يا خويا، قد ما نديرو قليل في الشعب تاع la JSK. Bon, تمرينيت باش قلت توادم تمرينيت مليح face à une équipe l'équipe هذه مدية كان bien classée championnat، لعبنا bon football، on était bien concentrés jusqu'à la dernière minute. عند ولا الماركات but la dernière minute. باش نعطيكم الصحة دوكاليو في les efforts كيخدمنا. Club لعب le haut du tableau، ثاني نديرو du tableau quand généralement c'est des matchs nuls parce que ça sera équilibré. شو دينا نكون les joueurs ومنن ساعة cette force mentale، ساعة cette volonté d'aller arracher. Et c'est ce qui va grandir en maturité. C'est-à-dire que l'équipe de la JSK, à partir de ce match, les matchs اللي عندنا، les matchs قد يلحونا كاكي. Donc نقدر نقولوا la marge de progression les joueurs. Non. Donc je crois que la JSK, les clubs doivent du respect à cette équipe jeune. اسمني كنت ولا مول كلي صغار مليح مليح، ترفع ساكن المدية، ترفع جالس مليح مليح، كنت فرابونا ولا جالس مليح مليح، تبدا ساكن وحشيت اطاس خاطر دينا تمليلي تنسعت نقيض، خاطر ما ترفع المدية كنا نقودك زعما تزوارا تقرفض على البوديوم في ثلاثة تكسر سكوبري، زعما كنا خصم من يدي قربنا تاع la JSK. اساكي زعما كنا تمليلي قريب تكفى يغادي يشد شوية ديال بن عبدي على قيمة، زعما كنا ديوني شوية يشبح مليح مليح. يشوف انا سكوبر جوج، يعني شوف انا عند الصغار.